Penyakit non medis yakni kena pepasangan, cirinya kaki panas, sakit persendian ketika berjalan, tangan terasa kaku tidak bisa diangkat. Kumat setiap sandikala atau menjelang rainan sudah mendapat pengobatan medis tetapi tidak kunjung sembuh, jelas Jero Balian Mangku Sumawijaya di kediamannya Banjar Sigaran Mekar Buana Abiansemal. Selain sakit pepasangan, ada juga jenis penyakit keroncong polo, atma katuran, kena setik, kena penangkep, karang panes, upas desti, susah cari jodoh, pegat semare. Tidak bisa mempunyai keturunan, karang tenget, kena brerong, tentunya seijin Ida Sang Hyang Widi Wasa bisa disembuhkan. Karena itu, Jero Balian Mangku Sumawijaya menuturkan, dirinya biasa menolong orang terkena setik, kena penangkep, karang panes, upas desti, jodoh tertutup, pegat semare, tidak bisa mempunyai keturunan, karang tenget. Kena brerong, tentunya seijin Ida Sang Hyang Widi Wasa bisa disembuhkan. Berikut penjelasan Jero Balian Mangku Sumawijaya. Kadang-kadang, nah, madol di samping lakin wénten lipi, kan? Ya, kadang-kadang wénten manggih né sering-sering kaical nika. Lipi. Di samping lemari nepuk lo lipi. Majalan nika lantang melengis, kadang-kadang lok lipi nika ilang lo lipi. Jinah ilang, jinah ilang. Nah, ya wénten kadi menika ida dané madué pakéweh. Iring dibagan baosan sareng titiang. Nah, titiang sampun nitang, sampun sering jak nulung, tiang keni bencana keni pakéweh kadi menika, né sering kaicalan jinah. Iraga madagang di warung di muka rumah, madolang ring pasar. Menawi iraga nyewa toko, yadin madué toko, selais-lais madolang. Selais-lais madolang, polih jinah, polih hasil makéh karasan. Iraga madué hotel, madué rumah makan, restoran. Lais tan kadi-kadi. Benahné polih untung, polih hasil makéh. Ampun jelas raga nyataan polih hasil. Beték genah jinah. Jinah 5 juta, jinah 3 juta, bisa kan kirang 13, 100 rupiah, kénten sué kasuén tan makéh dan biar 13, 100 icalé. Sué kasuén makéh dados. Yan dados antuk iring nika baosan tunas icang ring Ida Sang Hyang Widi sané sering ngamanggihin bikul mapadanggalan. Sané sering mapanggih ida dané lelasan, macapah ikut. Sané sering panggih kadi punika lelipi malingkah, yadin majalan ya. Nih. Kadang-kadang icalan pun iraga entah kuda-kuda kaical, nah entah napi né ngranang. Iring nyen banget nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi, tiang nyareng, tiang nak dados pangayah kadi atur wau saking sué sampun sering nulung né modél kadi punika, kénten. Ya, mangda rauh ka alamat. Alamat titiang ida dané kan pun uning nyen. Oh, niki alamat atur men. Tiki titiang saking Banjar Sigaran, Désa Mekarbuana, Abiansemal Badung. Titiang parab Jero Balian Mangku Wayan Sumawijaya. Napi malih ida dané madué warga. Kadang-kadang ulung tan prana tan dadalan mati kantos di tempat. Wiadin masiram iraga taler mancing, mati iraga anyud minab. Napi malih mati teteh abing. Salah pati. Nika sané kabaos mati salah pati. Mati magantung. Wiadin mitu minum racun nyen. Tan keni antuk marénten sira sang tatwatma gantayang. Iring nika patut pesan baos nyen. Pang tan iraga pegat nyambung tan sakit, iya tan taén prai-prai, iya gé. Uos boros tadiné iraga. Sering mimpiné buruk wénten, mapan lingsir iraga, semeton iraga, mati tan patut, mati salah pati, déréng patut polih genah linggih. Iring nika baosan, ya dados antuk. Pang ten iraga uyang blasak, sakit tan pegat, iag tan prai, kuos boros. Iling nyen, oh, titiang nampak niki, sira ja né wénten kayun mabaos indik punika. Genah titiang ring Banjar Sigaran, Désa Mekarbuana, Abiansemal Badung. Napi malih ida dané madué karang kalingkung rurung nyen. Oh, nika berat nika. Karang tomplok jalan nyen. Oh, nggih, nggih, nika ampun nggih. Menawi ida dané madué karang ngluanan pura désa, pura puseh. Ida dané madué karang tudag labah. Ida dané madué karang negen jalan. Ida dané kadi punika, kuos boros, kinten pegat-pegat kauyak ban buta kala iraga ring dija patut genah palinggih pang wénten anggén pangayaten. Butan Ida Batari Durga niki iring karyanang. Pang ten iraga uwug, pang ten iraga benyah, Pang ten iraga sakit tan prei di keluarga ngalih amah, ngalih angkuhné beneh, kadén pelihné pelih, kadén beneh. Napi malih keni pengaruh ring semeton ring tetangga. Iraga sering di margi ya. Nika dados tunggul mapan iraga wénten tan patut mati salah pati nika sampun ngranang biuta. Nah, menawi mati kadi atur wau, mati ulung, mati hanyut. Kadang-kadang mati magantung di tegal, adén di kamar mandi, napi malih ring kos. Napi malih mati tan ada masalah seken. Mati labuan amuk ngetél getih di karang perumahané. Ngetél getih ring genah raga bisnis ring warung, ring rumah makan, ring hotél, ring penginap. Nika berat pesan kadi magetél getihnya. Oh, dados bebutan ngrangsuk ring genah iraga dadi gitu. Inggih titiang nambatang lintang nyen iring sareng ngresiki nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi, menawi Ida suéca nyen panggih ya. Goban tiang, potrék tiang, tiang pun mawasta. Jero Balian Mangku Wayan Sumajaya sané ngayah saking sué. Sering baosé tiang Jero Balian Gémpél. Sering namaosang Jero Balian Bebai gitu nggih. Oh niki pun tiang nggih. Tuh pang jelas ya. Lunga tan Ida dané lunga, bél tiang atau jemput tiang mriki, tiang mrika ka genah Ida dané sering kaicalan. Inggih, apunika atur tiang dumun. Suksma banget. Om Santi, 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 Om.